Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, Aleksandrze. Dzień dobry, Zygi, mój drogi przyjacielu. Jak się macie? Wszystko w porządku, dziękuję. Dzień dobry, witam Was wszystkich. Udało nam się wreszcie spotkać, żebyśmy mogli zrobić wspólne nagranie. Cieszymy się, że jesteśmy z Aleksandrem. Takie u nas klimaty. Słuchajcie, ja się pochwalę. U nas już tropikalne lato, jest bardzo gorąco, bardzo wilgotno, jest za gorąco. Tak jak u ciebie, Zygi. U ciebie też pewnie teraz duża wilgoć i duże upały. A jak u Duża Aleksandra? wilgoć i duże upały. A jak u ciebie, U mnie Aleksander? czasami idzie deszcz, ale nie ma dużego opału i nie ma dużej wilgoci. No Co właśnie, u ciekawe, ciebie jest trochę inaczej. тут клімат трошечки інний, і в зимі, і в ляті не ma wilgoci takiej i nie odczuwasz ni zimy, ni lata. To taki Mhm. cud. Minus 30, даже minus 35 jest, a odczuwalność jak plus 20. To taki cud. U nas w Ameryce Północnej jest na odwrót, bo tutaj, przynajmniej u Duże mnie w wilgoci. Quebecu, w Kanadzie jest też bardzo silna zima, tak jak u was na Syberii, ale latem jest bardzo gorąco, więc my się śmiejemy, że zima jest syberyjska, a lato jest tropikalne. I my mamy tutaj dużo wilgoci w tej Ameryce Północnej, więc nie mamy takich komfortowych warunków latem jak ty. No i chciałam się ciebie zapytać, właśnie i Zygi też, no w takich latach upalnych, w jakich my jesteśmy, jak jest taki upał i tyle wilgoci i przez to tyle robactwa, komarów, pająków, kleszczy. Czy mógłbyś nam tutaj poradzić właśnie w tych upałach z tą wilgocią, jak się nawadniać, jak jest udar słoneczny, jak ze słońcem sobie radzić, no i z tymi owadami, których się tak wszyscy boją? To pytanie do mnie? Tak. Tak, do ciebie, do ciebie. No, w zeszłym roku u mnie nie było komarów. Był taki cud, nie wiem. W tym roku bardzo dużo. Ratunek, no, psikają coś na siebie tam i uciekają. Tak komary, tak kleszczy. No, na terenie jest kleszczy, bo las duży, wszędzie obok las. Także oni tam chodzą sami sobą. Bliziutko budynków wszystko, tu gdzie my chodzimy. Też my wszystko zawalali firmу, wszystko poszprętali oni. Komary znikli. Od wczoraj faktycznie już niewidoczne. Nie wiem, byli duże, a teraz gdzieś uciekli też. Także no, ciekawe тут dzieje się. Owadów u nas, no też nie powiedziałby, że ich nie ma, ale nie tak widocznie, nie tak dużo tych owadów. Jest najważniejsze, że czyste niebo. Я не могу ну, przekazać to szczęście, które ja patrzę na niebo i nie widzę ni jednego samolotu, który tam coś rzuca. To dla mnie no, radość niesamowita, bo wszędzie, gdzie tylko był, wszędzie, ja mówię, że даже na Dominikanie, na Kubę, ja pojechał na Kubę, myślę, no co, komu ta Kuba trzeba, a tam odwrotnie, tam nie ma sił przeciwpowietrznych, nikt nie wie, kto tam lataje, i oni tam sypią i sypią. No. Także to najważniejsze. Czysta woda, czyste powietrze, bardzo dobre no, klimat. Ja liczę, straszyli tymi zimami, tymi komarami, ale to wszystko, ja tego nie zwracаю na to uwagę. Zima przy minus даже 40 było rok wcześniej, w tym roku nie było, tylko minus 20. No. Także to chwilowe даже takie temperatury, ale ja wychodził w jednych majtkach na 5 minut, wychodzisz spokojnie, to minus 40, no i co tam, postojał 5 minut i poszedł, no co, no. I ta zima jest taka sucha, prawda? To no nie Bardzo odczuwa się tak suchy, tak. mocno. W Jest naszym słońce. terenie, nie mogę odpowiedzieć wszędzie, ale u nas тут nie ma takiego dużego wiatra, nie ma wilgoci i takie plus 35 na przykład, a odczuwasz jak plus 20.
to taki cud. I przy dużej temperaturze minusowej nie czujesz siebie, że ty marzniesz. Czujesz, że to jest mróz, nie ma mowy. I ja pierwszy raz mówił, że pierwszy raz wyjechał przy minus 40, myślał, że samochód zepsuł się. А у меня опоры змерзли, на долі вони були пласкі такі, ну, стояв самоход при мінус 40, і вони так бух, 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 так. O, Я перший раз в житті то так myślał, że samochód coś zepsuł się, ale to kilometr przejechał tam i już rozgrzały się. wyrwali się opony. A teraz lato mamy, to porozmawiajmy może o tych temperaturach takich silnych, Aleksander. Wiesz, no jest dużo tego słońca, to co? Ludzie się boją tego słońca, uciekają. Ja powiem, Słońce że szkodzi czy nie? Сонце в цілості не шкодить. No. Не треба накладати на себе якісь масті і сидіти на тим сонці. Я від дитинства опалявся і, може, трошечки там щось скура сходила, то теж дуже добре для здоров'я, для системи імунологічної, несамовита річ. Але по що накладати на себе від сонця якісь масті, як можна посидіти на тим сонці. Мені і часу, і конець. Але треба то. Сонце потрібне. Не робте собі проблеми з тими мастями. То катастрофа. По тих мастях реально можна достати рака скури. Якщо хто не знає. Так само, як страшили о смерті по вживанню цукру, так само страшать і от сонця. Я вчора награвав фільмик, пустим за пару днів, о тим же цукер був дуже моцно шкідливий, але науковці збадали, о тим же цукер є, niestety, дуже потрібний. Не тоже не шкідливий, а дуже потрібний. И то powiedzieli на центральной телевизии в России. Я был на тyle zaskoczony, że ja nie mogę даже przekazać swoje zaskoczenie. I ja na ten temat wczoraj rozmawiał ze swoimi tam widzami i super temat był, bo nie tylko to, że on nieszkodliwy, to cukrzyca okazała się też nie z powodu używania cukru powstaje. I z tego powodu odwrotnie, brak cukru w organizmie powoduje wiele chorób i tak samo cukrzycę. Szóstka pracuje wtedy, kiedy my je stymulujemy. Zobaczcie książki medyczne. Co uruchamiaje pracę szóstki? Cukier. Глюкоза, цукер, ви розумієте, ні? А нас тим страшать. Ну, як страшать, і чоловік не вживає, шустка умирає. Камурки не потрібні, ви розумієте, ні? Але в чим ще rzecz? Всі mówią o cukrzycy, o cukrze i o insulinie. I kiedy człowiek nie używa słodyczy, zrozumiejcie jedną rzecz. Bardzo ważną teraz ja wam powiem. Kiedy człowiek nie używa słodyczy, to on nie daje, żeby szóstka pracowała. A szóstka produkuje nie tylko insulina, a enzymy, które uczestniczą w przetwarzaniu wszystkiego, co my używamy. I to najważniejsze. Wy, co nie użyli, szóstka powinna dać swój hormony i enzymy, które powinny być uregulowane z tym, co my używamy. Ilość, jakość. Mięso użyli, jedno powinno dać szóstka. Owoce to drugie. Razem to coś innego. Wy rozumiecie, nie? I jeżeli szóstka nie pracuje, niestety organizm cały już nie będzie pracował tak, jak jest. To powstaje wiele chorób i tak samo wiele nowotworów. Aleksander, trzeba by wyrzucić pewnie część książek z biblioteczki podręcznej, domowej, prawda? No, niestety trzeba poszprętać głowę, mózg.
Aleksander, No, ty od bo na dawna tyle zastraszone ludzie tym cukrem, no wiele lat straszyli, no dziesiątki lat. A teraz powiedzieli, że to nieszkodliwe. Kurczę, no co wy. No. Ale ty zawsze demontowałeś, że jeśli chodzi o cukier i o sól, że to nie jest tak, jak mówią oficjalne media i nawet te alternatywne, że to jest tak szkodliwe, no bo to są też elementy, które dla organizmu są potrzebne. Prawdziwa No. sól, normalna sól, tam są wszystkie mikroelementy, wszystkie minerały. Cukier, no to też jest paliwo dla komórek, tak? Potrzeba, żeby to weszło do mitochondrii. Ale ty zawsze to podkreślałeś, ale ludzie się tego bali, bo jest to rozgraniczenie. We wszystkim musi być ten umiar, tak? Ta równowaga. Jeśli używamy czegoś w nadmiarze, jeśli jemy 2 tabliczki czekolady dziennie, jeśli jemy sól rafinowaną, jakąś, wiesz, bardzo taką e, no, przemysłową, to też nie jest to samo, kiedy jemy owoce czy suszone owoce, lub kiedy jemy właśnie te sole mineralne, albo jakieś produkty, gdzie ta sól występuje, która już jest w procesie organicznym, że to się wchłania do naszego organizmu i w ten sposób podtrzymujemy nasz organizm w równowadze, prawda? Nie trzeba przesadzać, od razu mówię. Cukier powinien być, ale nadmiar cukru to też powoduje problemy. No. I sól tak samo strasznie, że my używamy dużo, na samej sprawie nikt z nas nie używa tyle, ile potrzebно. 5 gram dziennie normalnому człowieku, bo zobaczcie, co jest 5 gram, nigdzie w wyżywieniu i my tak samo nie dobieramy. Także to specjalnie robili, żeby ludzie mniej żyli, ja liczę. Cukier i sól bardzo potrzebne rzeczy w organizmie człowieka. I to samo dementowaliśmy o olejach, prawda, o cukrze, o soli, ale no to problem jest to, że to jest rafinowane, że to jest utwardzane sztucznie, przemysłowo. Wtedy w dużych ilościach może to doprowadzać do problemów, ale jeśli człowiek wtedy w ogóle przestał używać oleju, używać soli, używać cukru, no to wcale sobie nie pomógł, no bo to są elementy, które organizm potrzebuje do normalnego funkcjonowania, jeśli to używa w normalnych proporcjach i ze źródła naturalnego, tak, a nie przemysłowego, no to wszystko wręcz przeciwnie będzie w porządku, jest to potrzebne. Ale Agnieszko, słuchajcie, czy problem nie leży gdzie indziej? Bo cukier jest potrzebny, to jest jakby logika to mówi, że potrzebujemy cukru, bo on jest paliwem. Ale czy problem nie leży w tym, że w sposób niezauważalny jemy bardzo dużo cukru w różnych produktach, na przykład w ketchupie? My myślimy, że ketchup to pomidory, ale w ketchupie 40% zawartości to jest cukier. Białe Coca-Cola ma rafinowane. go. Nie. No. W Stanach Zjednoczonych, słuchaj, dodaje się cukier do szynki. W kilogramie szynki jest 30% cukru. Więc chyba problem jest w tym, że my nieświadomie spożywamy cukier, nie wiedząc o tym. No, ja wam powiem tak, no 30% To jest waga, Aleksander, to jest po prostu waga. Nie może tego być. Może 3-5% to tak, no ale nie 30, nie strasz No, ludzi. tu w Ameryce bardzo dorzucają, bo to wiesz, Bardzo prowokuje dużo, natchnienie Aleksander. i ludzie więcej jedzą i więcej kupują. No i widzisz po ludziach w Ameryce, jak wyglądają, więc to jest to, że tutaj troszkę są te ilości zaburzone. Akurat w tym filmiku, o którym ja mówię, o centralnej telewizji, powiedziano, że cukier jest, kto używa w nadmiar normalnie, to on nic nie ma wspólnego z otyłością. Rozumiecie, nie? Nie tylko potrzebny, a odwrotnie. No, to trzeba zobaczyć wam ten filmik. To nie ja wymyślił, na centralnej telewizji niesprawdzonych rzeczy nie puszczają. Rozumiecie, nie? No takie informacje to jest rewolucja w świecie nawet medycyny alternatywnej, tak? Bo my zawsze to uważamy za szkodliwe i żeby tutaj nie przesadzać z tym cukrem. No ja mam tą pozycję, żeby właśnie uważać na ten cukier przemysłowy, rafinowany, ale zawsze jadłam owoce, suszone owoce i uważałam, że to jest bardzo potrzebne. I jakby z tego. No tak.
Ну і я ще хотів би powiedzieć, że faktycznie w tym tygodniu już zrobił ну, próby i zrobił badania ostateczne na temat maści, które naprawiają wzrok, odmładzają organizm, odmładzają cały twarz i jednocześnie bardzo mocno działają na wzrok. Niesamowite. Ja rozpracował tę rzecz i teraz już będę faktycznie sprzedawał, może w ciągu miesiąca jeszcze tam wiele rzeczy trzeba no, Ale zarejestrować. to ja cię zapytam o szczegóły, bo to jest ciekawe to, co mówisz, skoro jest taka maść, ale w jakim celu ona została zrobiona? Czy to jest na choroby oczu, inaczej mówiąc jakaś jaskra, zaćma, tego typu, czy też na poprawę ostrości wzroku, albo jakieś schorzenia takie tymczasowe? Nie wiem, pojawiło się coś na oku i wtedy można to usunąć. Я, як ви ведаєте, 30 lat już prawie jak rozpracował kropli na oczy na poprawę wzroku. I wy o tym wiedziecie, ja myślę, że wy to używali. One bardzo dobrze działają, realnie. Działają i na choroby, które ma człowiek, i tak samo na poprawę wzroku. Ta maść, dlaczego ja to wymyślił, można powiedzieć, zrobił, bo w niektórych sytuacjach kropli nie dają sobie rady. I ja zrobił, trzeba było w te kropli coś dodać mocniejszego, żeby nie działali. A w kropli dodać nie ma szansu, bo to będzie piekło oczy, bo może tam drażnić albo coś. To jedna rzecz. My tak dajemy, jak zwykle kropаємо w oczy, ale tak samo przez skórę można zrobić transport do oczu. Jeżeli nasmarować cały twarz, na przykład, даже ja radzę i szyję, bo даже i z przodu, i z tyłu, to polepszaje krążenie, cyrkulację krwi, limfu, to odprowadzaje i daje wszystkie elementy, które potrzebne. Ja tam dał bardzo dużo elementów, które potrzebne dla organizmu. I oni działają. Wy możecie wyobrazić, że oni działają więcej skutecznie jak kropli, które ja rozpracował, które realnie naprawiają wzrok. No ciekawa jestem tego kremu na oczy, ale mówisz, że to wtedy nie tylko na powieki się stosuje, tylko na całą twarz, tutaj na kręgosłup, cały twarz i na odgładzaje, i skóra taka, no super. Faktycznie to, no to trzeba spróbować. No to mamy nowy produkt od Aleksandra, który właśnie dużo nad nim pracowałeś, badałeś go, masz już Tak, no udowodnione ja o tym działanie. powiedział więcej rok temu i badał, pracował. Ciężko było zrobić jeszcze na początku badania, kiedy ja robił, to byli, no tam jest zioła naturalne i żeby zrobić tak na twarz, to zostawались, no jak dajesz na twarz, to zostajecie zioła, takie, no, kroplinki takie. Ostatnie ja już no, zrobił tak, że nie ma nic, zwykły taki składnik, ale znowu to nie taka maść, jak wszystkie przyzwyczailiś, nasmarował i poszedł, i to niewidocznie. Nie można te zioła, które tam jest na przykład, zrobić, żeby naszmarował i poszedł. Bo duża koncentracja tego wszystkiego nie można zrobić, żeby ono nie było niewidoczne i żeby ono wchłonилось na 100%. Także tu maść trzeba nasmarować na jakieś pół godziny, a później trzeba umyć, bo to no, działa już przez skórę i bardzo głęboko i widocznie efekty po kilka dniach. Aha. No. Także to super. Ale jak używaєш, цікаво,
на настępny dzień, dzisiaj użył, na następny dzień даже tak nie za bardzo no, widzisz polepszenia. A jak przestaniesz używać, to widzisz inaczej. Jak używaєш, то вони działaють, widocznie, że działaють. А później, jak przestajesz, to używaєш. I обов'язково, я то радив wcześniej, że trzeba używać świeczenie na oczy, a przy tej maści koniecznie. Jeżeli ktoś nie używa świeczenia, a tylko maść, to ten stan wzroka będzie na długo zatrzymany. I on nie polepszyться. I on polepszy ten stan, który jest. Jeżeli świecić i używać tą maść, to super idzie efekt. Niesamowity efekt. Ale обов'язково świecić. Aleksander, bo ty masz takie kombo, żeby Kombo. właśnie kombo, No. tak. I Tak, masz dobre tak. rezultaty w naprawie wzroku. No bo tu miałeś te jaskółcze ziele, kropelki, które już też same sobie bardzo pomagają. Do tego jest u ciebie, zawsze mówiłeś o tych ćwiczeniach na oczy, które należy stosować, żeby poprawić sobie wzrok, i ty to wyjaśniałeś w nagraniach, my to też z Igi puszczaliśmy, wyjaśnialiśmy w nagraniach. Janusz, nasz przyjaciel z Toronto, którego i też Aleksander zna, bo przyjeżdżał do ciebie na Dominikanę, serdecznie pozdrawiamy, jest żywym dowodem na to, że te ćwiczenia też pomagają na to, żeby odzyskać wzrok, i on sobie bardzo ładnie poradził. Plus oczyszczanie wątroby. Wątroba też ma ogromny wpływ na wzrok, więc jak jest takie kombo, właśnie ta maść czy kropelki z jaskółczego ziela, ćwiczenia i oczyszczanie wątroby, no to wiadomo, że naprawdę można doprowadzić do dużej poprawy wzroku. Ja jestem bardzo ciekawa, jeśli chodzi o ten krem, bo do tej pory to było kropelki z jaskółczego ziela, które ty robiłeś, my sami je stosujemy, udostępniłeś nawet te receptury, że mogliśmy sobie sami robić, ja co roku sama je robię, ale ten krem, to tam jest więcej niż No. jaskółcze ziele, tak? Tak, to Agnieszko. naprawdę rewelacja. Tak? Ja, widzicie, ja mam takie zdolności, jak coś zaplanujesz, to masz odpowiedź. Może nie od razu, ale później. Jak ja zaplanował, jak mnie stali skarżyться ludzie, że niektórzy, że u nich nie naprawiaється wzrok, dla mnie to było cudo. Jeszcze można powiedzieć, 5 lat temu nikogo nie spotkał, żeby oni nie działali. A teraz widocznie jest wiele różnych dodatkowych problem ze zdrowiem, przy których te krople przestają działać w takim stopniu na wszystkich. Na niektórych Słuchajcie. działają niesamowite szybko, a na niektórych słabiutko. I ja dał sobie takie zlecenie, żeby rozpracować ten jakąkolwiek rzecz, żeby mocniej. I spróbował kropli udoskonalić. Nie ma szans. Nie ma szans z powodu tego, że nie można tam więcej dodać, i ono wszystko będzie, straci wartość w ogóle. Także a maść okazała się dużo efektu daje i jednocześnie odmładzaje twarz, niesamowite odmładzaje realnie. Nie widział takich efektów od tych kremów, które padają, bo tam więcej środki takie, można powiedzieć, chemiczne, a u mnie to wszystko naturalne. Ale ja mówię, ніхто nie robi takiej maści jak ja, bo ona wygląda prawie taka ciemna, bardzo ciemna. Ніхто nie będzie to nakładał dla tego, żeby iść w pracę, tam rano naszmarował i już. Tak samo nie można poklaść się w łóżko, bo to wybrudzisz, to trzeba pół godziny potrzymać, później umyć i później to tak jest. A Zygi, co chciałeś powiedzieć? Ja Tak. chciałem złożyć tu deklarację publicznie, że ja jestem gotowy, ja chcę kupić od ciebie to, ty mi tylko powiesz, jak to mamy zrobić, bo ja nie chcę nosić okularów. Jedyne wyjście dla Stanów, tych, kto mieszka w Stanach, w Kanadzie, mogą wam to sprzedać spokojnie, przyjechać do mnie i pokupić. O, no to postawiłeś mi barierę, na razie nie do przebrnięcia. W związku z sankcjami
Poczta nie pracuje w żaden sposób. A czy Aha. z Polski Ale- będziesz mógł ale możesz- przesyłać? W Polsce nie będzie tej maści, będzie tylko w Rosji. Mhm. Specjalnie zapraszam do siebie. Wiecie, co do mnie przyjechali już Polaki. To byli teraz 4 osoby. Parę dni temu wyjechali. I my myśleli, że będzie ciężko przyjechać. Оказалось, że przez Kaliningrad, z Polski do Kaliningrada tam przyjechać, tam kosztowało może jakieś 100 zł. Z Kaliningrada do Санкт-Петербурга i później z Санкт-Петербурга do Тюмени kosztowała tylko $100 droga. Nic. Bardzo prosto przylecieć i już. Od Тюмени 120 km. Taksówka tam no w prawie $45 też. Nic. Nic. Także do Polski możecie przylecieć. Z Polski możecie spokojnie do Kaliningradu. Ja wam powiem tak. Ja cały czas mnie bardzo ciężko тут coś pokazać, jakiekolwiek tereny. W Свободицах w Polsce tam jest zamek książ, tam góry, tam restauracje różne. Тут такое малютkie miasto i obok tylko медведи. No, las i zwierzęta, komary czasami. Także pokazać dużo nie ma. Ale ja wymyślił co i bardzo dobrze. Człowiek, który przylatuje do Rosji, najlepiej przyjechać do Санкт-Петербурга, даже nie do Moskwy. W Moskwie tak zobaczyć mało co jest. A Санкт-Петербург to najpiękniejsze miasto na świecie. Ja Dla odwiedzania. potwierdzam, ja byłam. Ja wam Ja powiem, też byłem. ja wszędzie był. Nigdzie nie ma takiego miasta, gdzie można faktycznie miesiąc chodzić i cały czas będziesz zdziwiony i zadowolony. Nie Przyznaję. miałem Także pojęcia, można Agnieszko, że ty tam na byłaś, dzień, bo na ja dwa. też byłem. W Санкт-Петербургу albo z powrotem, albo tak. I przylecieć tu na uzdrowienie i jednocześnie naprawić wzrok. Z Rigi ty już chciał przyjechać na Dominikanu i Agnieszka. No niestety ja uciekł stąd, bo pokupił тут, no ja myślę, że zrobił inwestycję najgłówniejszą w swoim życiu. Właśnie może No. pokażmy, Aleksander. Ja tylko sprostuję, ja nie byłam w Sankt Petersburgu, ja byłam w Leningradzie, ale cudownie Ja wspominałam też ten w pobyt. Leningradzie, tak. I naprawdę było wspaniale i bardzo tak ciekawie, ale Aleksander nas próbuje już od dawna ściągnąć do tej Syberii. Teraz zobacz, Zygi, no mamy warunek, tak? Że nie sprawdzimy tej maści na sobie, dopóki no, nie pojedziemy tam do niego. Chociaż ja tutaj knuję, kochani, i próbuję tak zachęcić Aleksandra, żeby przyjechał do tej Ameryki Północnej na te nasze spotkania. Zygi też knuje, Tak, więc kto wie, też. może nam się uda. Także negocjujemy. Aleksander, dziękujemy za te wszystkie nowinki. No, mówiliśmy o słońcu, mówiliśmy o pogodzie, mówiliśmy o cukrze, mówiliśmy teraz o tej twojej maści, o poprawie wzroku. Ale ty teraz jesteś na Syberii, jest ci tam bardzo dobrze, masz tam swoją klinikę, już wszystko funkcjonuje, masz No. gości, wszystko działa, to może powiedzmy i pokażmy. Pokażmy Dobrze, to. zaraz można zobaczyć no, to, co ja mam. Chciałbym tylko powiedzieć jedną rzecz. To, co wy teraz będziecie patrzeć, to około 8000 metrów kwadratowych budynków, które ja wyremontował tylko, można powiedzieć, na 5%. Także jeszcze tyle pracy i tyle lat do przodu. Nie tak szybko wszystko idzie, jakby nam chciелось. I brak dobrych pracowników, a ja nie chcę trzymać tych pijaków i różnych tam, no, wy даже nie wiecie, jak odbywaється w budowie. Kiedy człowiek remontuje, to posłuchajcie uważnie, buduje, remontuje, to ludzie, którzy tam coś robią,
Вони закладають віддають часть своєї душі. І не вкладають там свою душу. Як ті дурні, які там щось роблять, то вони дають негативну енергію, яку пізніше буде промінювати в тих місцях, де щось він там робив. Также я працюю так, щоб роблю щось, щоб люди вибрати нормальних, щоб ті будинки мали свою душу пізній, щоб та енергія застала тільки доброю і пізній, щоб це було придатно для людей. Также можна побачити, то є на здjęciu teraz столовка. Акурат ми зараз її ремонтуємо. 1600 квадратних метрів. Столовка, там є клуб, кіно, 1600 квадратних метрів. Можете вибрати. То є будинки сипяльні, такі, ну то тут показані 2, а їх 4. Вот они есть с одной и с другой стороны показаны. 2 консигнации. Вчесней, то срока. Санаторій був запланований на 240 осіб jednocześnie. No pięknie. Tu mamy salon. Это салон taki для odpoczynku po saunie tam. То тут роблять забеги з буравиною. І я хотів би застановитися над тим, я розпрацював ще одну річ, буду теж зараз реєстрував, але не буду сам продукував, а для авіяння. Несамовиті ефекти. Я хотів би зробити свой осродок трошечки інний. Не так, чтобы в Свободицах и в России было однаково, чтобы они ружнились. Тими мастями на поправу взрока, тими эффектами. Эффект от авіяння, который я розпрацював тут, ну, можна powiedzieć, великротnie większy, як где б я вчесней не был, цоп не робил, и сам даже. Ну, може, в десяток раз ефект większy. Ja tam dużo... Co? Co to jest? No to jest takie łóżki, ale jest, kiedy leżysz w tych łóżkach, te wijany, takie, jak powiedzieć, maść albo środek, którym ty leżysz parę godzin. My używamy albo burawinu na przykład, no jak powiedzieć, tego my nie unikniemy i będziemy to robili też, ale jest jeszcze dodatkowe środki, które ja rozpracował, które dają niesamowity efekt dla naprawy zdrowia. Na przykład podobny efekt ja spróbował на Доминикане, и человек приехал с тромбами, ну, защепы или jak to по-польsku? Trombozy, Nie wiem, co. skrzepy. Да, вот с skrzepami. Takie duże skrzepy byli widoczne na rynkach tam i co. Ja zrobił takie awijanie i one zniknęły w ciągu jednej nocy. Owijanie. Owijasz w tych produktach Borowiną? osobę. Borowiną Nie, i to nie różnymi burawina, to substancjami. produkt specjalny, zrobiony był, taki plyn, można powiedzieć. Ja wziął tkaninu, owijał w tkaninie, później polietylenem i człowiek spał całą noc na przykład. Jutro wstali, wszystkie byli w szoku. Вы можете wyobrazić, to było oczyszczanie wszystkich żył. Jak przyjeżdżają do Свободиц, to my używamy faktycznie z pierwszego dnia burawinu. A ja nie daję pierwszy dzień burawinu. Ja pierwszy albo даже i drugi dzień daję taki podobny środek,
żeby очистить żyły, żeby nie było żadnych problem u człowieka, żeby nie było zawala, nie było wylewu. Rozumiecie, nie? Tak, tak. Takiej profilaktyki nigdzie na świecie nie istnieje. A to z Wy, roślin robisz taki, tak? wy Maście obrazić, wyciągi. żeby w jeden dzień zlikwidować zaszczepy w żyłach. To даже nie można wyobrazić, ale to prawda, to jest świadki. Czyli skrzepy na czyraki, żylaki, tak? To wszystko możecie tam Tak, robić. Wow. tak. Takie rozpracowki. Ja teraz no, poszukuję firmу, która by produkowała to i no, sprzedawała jako zabiegi dla spa, salonów, dla ludzi, którzy mogą, ja mogę zrobić filmik, jak to zrobić u siebie w domu. To nie ma To nic. Aleksander, młodzi, bez żylaków, zdrowi, z dobrym wzrokiem, opaleni i dobrze nakarmieni. No. No, to no, kapsuły. A my teraz widzimy, to basen taki nieduży, malutki, z wodą mineralnej. У меня swoje 2 studnie głębinowe, 550 metrów, z wodą mineralnej niesamowitej jakości. I wchłania się przez skórę. Tak, to Super. super. A tu piękne No. cedry, tak? Piękne. To свierки. Świerki? Piękne. Sosny, no, свierки. Natura jest piękna, prawda? No. masz Tu jak po spokoju. królewsku. Tak. No, to jest taki pokój. No. A to domek na drzewie teraz budujemy. Zostało się jeszcze miesiąc i będzie... Wy wiecie co? Ten domek ma 40 metrów kwadratowych. Wow, to duże. To niektóre Ja mieszkania w знаю, Polsce tylko tyle jak- mają. Jak zabawka, a na samej sprawie to 40 metrów kwadratowych. Super wygląda. Wow. No. No. Pięknie. Tutaj salę też jeszcze masz? To już Gimnastyczne. duże wykończone. To jest- Tak. To jest, widzicie, masażyści, którzy nie potrzebują вознаграждения. Dalej te No. łóżka. Tutaj też Tak. te Wanny, jacuzzi. Aha. z wodą mineralnej też. No to samo. Pokoje podwójne. też piękne, czerwona Tak, pościel. pokoje też normalnie wyposażone. No. Także No jest. fajnie. Jest jadalnia, jest po królewsku no. i można jeść deser. No super. Oj, przekonujesz, Aleksander, przekonujesz. No, jeszcze jest jeden jeszcze problem. Pierwszy, trzeba jeszcze do końca wszystko wyremontować, pierwsze, a po drugie, trzeba znaleźć jeszcze dobrych pracowników. Jak okazało się, w niedużym mieście wszystkie paleć. No, a dla mnie palący to samozabójca. No tak, Samobójca. tak. No ładnie. To nie żart, to realnie tak. No. Także znaleźć dobrych pracowników, którzy z dobrej energii, z miłością będzie pracował, a teraz wszystkie złe, jeden jednego nienawidzieć, palić, pić, ciężko z pracownikami. Czyli dużo Także- sam musisz pracować, tak? Ale przyjeżdżają No. ludzie. Ja może też przypomnę, bo to jest dalej aktualne, jeśli wybieracie się do Aleksandra i to jest możliwe już teraz, możecie skorzystać ze zniżki 5% na pobyt u Aleksandra, jeśli zgłosicie się do Aleksandra i powiecie, że to jest z naszego polecenia od Agnieszki czy Zygiego, także macie tutaj Tak, też tak, jakieś tak. zniżki. Aktualne. No. Aktualne. I powiem wam, że jest jeszcze no, bardzo ciekawe rozpracowki, o których ja jeszcze nie mówię, bo one w trakcie badania. Także możecie przyjechać, zbadać zbadać te rozpracowki moje. I na temat wizy chciałbym jeszcze powiedzieć. W ogóle ja był, no, myślał, że to bardzo ciężko otworzyć do Rosji wizу, okazało się w 3 dni. Okej. No. I wizу jedne kobiety tam przyjechali, oni otworzyli na 3 miesiące,
Można było być 3 miesiące, a drugie przyjechali, отложили na miesiąc, bo nie wiedzieli, że można na 3 za to Okej. samo cenę. Także do 3 miesięcy faktycznie można wziąć wizę. Aleksander, a to jest obojętnie skąd jedziesz, czy z Polski, czy ze Stanów, czy z Kanady? A nie ma różnicy. Zakony jednakowe dla wszystkich krajów faktycznie podobne. No. Zakony, Także czyli przepisy. No, ja był zaskoczony tym, że na 3 miesiące spokojnie na dzień dzisiejszy. I można jeszcze dodatkowo na 1 miesiąc даже elektronicznie otworzyć wizę. Nie trzeba даже zwracаться do ambasady. No, Rosja idzie troszeczkę do przodu. No, w tych warunkach. Fajnie, słuchajcie. Naprawdę sympatycznie, Aleksander, czyli no zachęca, żeby przyjeżdżać do ciebie, że inne są warunki. I jeszcze chciał powiedzieć wam, że za parę miesięcy skończyться wojna. No, to masz dobre wiadomości. No. Ja rozmawiał tam. Aha. To ty dobrze tam rozmawiaj, a trzeba się upomnieć i na pewno to pomoże, bo chyba jeszcze, wiesz, ludzie tak czekają, aż się skończy, żeby można było do ciebie przyjechać, ale już można, już tak jak mówiłeś, na przykład przez Sankt Petersburg, można wziąć samolot i bardzo szybko, ładnie tam do ciebie dojechać. Nie, no słuchajcie, $100 to w ogóle nic dla tego, żeby przyjechać, no 3,5 tysięcy kilometrów. Jesteś przekonywujący, no bo to nie są te same warunki. W Świebodzicach nadal klinika funkcjonuje. Jest też pięknie, ale tutaj też jesteś na Syberii, jest egzotycznie, jest niesamowita natura, lepsze wody, o których mówiłeś i dasz też inne usługi dodatkowe, żeby właśnie zachęcić, żeby pojawić się w tym miejscu, bo ono ma też swoje specyficzne działanie, które też może działać prozdrowotnie i zorganizować sobie takie wakacje dla zdrowia od czasu do czasu, może naprawdę bardzo prewencyjnie nas wspomóc, a jeśli są jakieś choroby chroniczne, no to faktycznie Aleksander też ma tutaj świetne rezultaty, więc ja zachęcam. Są wszystkie informacje do Aleksandra podane tutaj w opisie, pod tytułem, pod filmem. Można się z Aleksandrem skontaktować. Aleksander, ty jesteś zawsze bardzo taki otwarty do ludzi, z każdym porozmawiasz, odbierzesz telefon, wyjaśnisz, zachęcisz, wytłumaczysz. Bardzo jesteś otwarty i bardzo jesteś taki przyjacielski do ludzi, więc jeżeli macie jakieś problemy, no to skontaktujcie się z Aleksandrem, skontaktujcie się z nami i na pewno znajdzie się jakieś wyjście. Я лечу, że w ogóle można wam zorganizować wyjazdy, takie grupy zrobić, żeby no, wiele ludzi straszyться jeden jechać tam do Rosji albo coś. Zorganizujcie jakiekolwiek grupy, żeby tam chociażby 5-6 osób i to będzie fajnie. To będzie tak, to jest dobry pomysł. Grupa bardzo przyjemna. A tak jeden, drugi tam sam po sobie to straszyться. Także ja by liczył, że wy i sami powinny przyjechać w krótkim czasie. Agnieszka, a ty znasz rosyjski trochę? O nie, ja byłam oporna do rosyjskiego. To ja mogę być za przewodnika, bo ja rosyjski trochę znam. Ja wam zdradzę sekret, jak ja rozmawiałam po rosyjsku, to z Walkmanem w uszach w szkole. O, okej. No niestety. Agnieszka, ja tobie dawał przykład o tym, że ty mnie cały czas mówiła, jak coś się stanie, tylko do mnie ty przyjedziesz i nigdzie indziej. Tak. No, ale ja tobie dawał przykład i teraz na tym, co stało no, tydzień temu, tam u ciebie można powiedzieć, ty powinna zrozumieć, że czasami to, co się stanie, to czasami nie można naprawić. No niestety Aleksander nie mogłam naprawić, próbowałam. No, ja wam mówię, czasami nie trzeba czekać, żeby coś się stało, a trzeba naprawić to, co można zrobić. I тут я роблю остродок для того, żeby zrobić kapitalny remont człowieku, żeby na tyle on był zadowolony i odmłodzić jego na 10 lat.
Была мне тут одна бабча, але адмовилась робить здjęcia, адмовилась, можно powiedzieć. Ну, люди, некоторые не хотели в публичности. No. Ale jeżeli by wy zobaczyli, jej było 70 пару lat, ona wyjechała stąd, no, 10 lat do tyłu, a po problemom, które тут zlikwidowались, może ja даже niewiele tam, no, można powiedzieć, mnie ciężko powiedzieć, bo to ona powinna była mówić. Ja myślę, że 10-20 lat temu ja tak liczу, ona czuła się jak wcześniej. To nie do wyobrażenia. Tak, Aleksander, masz rację, to jest ta prewencja, że możemy coś zadziałać raz i potem mamy na kilka lat już taki spokój, że nic się nie zadzieje, że zrobiliśmy dużo i sami będziemy robić, bo się nauczyliśmy, a czasami już jest po prostu za późno, nie ma choroby chronicznej, jest nagły wypadek i człowieka nie ma, tak? No i masz rację. Trzeba pomyśleć, nasze zdrowie jest najważniejsze. Większy problem teraz zawały, wylewy, które czasami nie można naprawić, albo jeśli naprawić, to już nie to życie. Wy rozumiecie, nie? Tak, a można nie dopuścić. To, co ja rozpracował, to, co ja wam mówię, że ja rozpracował rzecz, która działa, no, fantastycznie. Fantastycznie i po tym można żyć długo i szczęśliwie. I nie myśleć o żadnych problemach ze zdrowiem. Ja nie wiem, dlaczego ludzie czekają, poki coś się stanie. Aleksander, z całego serca Ci dziękujemy za otwarte zaproszenie i na pewno Zygi i ja się kiedyś wybierzemy i Zygi, no już trzeba będzie naprawdę konkretnie pomyśleć o tym. Aleksander zawsze nas pięknie namawia, ale my też mówimy, słuchajcie, jeśli macie takie możliwości i chcecie, no może pomyślcie. Fajnie by było grupą, nie? Żeby zorganizować grupę 6-7 osób i... Tak. Więc jeśli chcecie, napiszcie do nas, może się coś zorganizuje. Miesiąc temu wy możecie wyobrazić, że jest u mnie warunki dla uzdrowienia. Dla swoich pracowników ja nie żałuję nic. Róbcie co chcecie. Księgowa. Ona mieszkała jeszcze tam, gdzie u mnie był poprzedni zakład. Była młodsza ode mnie. I co? Nie wychodzi, nie odpowiadaje na telefon. Ja dzwonię dzień, dwa, dzwonię do policji, przyjdziecie, zobaczcie, co tam dzieje się. My nie możemy, bo nie możemy. Ja do policji, do prokuratora, do wszystkich tam, no, otworzyli mieszkanie. Ile razy ja jej mówił o tym, żeby przyjechała, pouzdrowialась. Nie, po co? No. Ja zdrowa. No, jak i wszystkie, ja zdrowa. A lata dają swoje. Wy даже nie wyobrażacie, że u niektórych proces regeneracji zatrzymany. Organizm wypracowany. Psychicznie, fizycznie. I to trzeba naprawić nie wtedy, kiedy coś się stanie, a troszeczkę wcześniej. Także ja zapraszam tych, kto chce być zdrowym i szczęśliwym. Mnie podobało się jedno zdanie u pana Janusza z Kanady, o którym тут przypominali ze wzrokiem, który kupował okulary za $50,000 i przez ich nic nie wiedział, a teraz on niedobro podchodzi do swojej księgowej i on drukuje wszystkie dokumenty na same minimalne literki, na 1/10 lista faktycznie. Tam nie może zobaczyć w okularach i nic przeczytać, a on je męczy, bo on widzi wszystko. Tak i u człowieka. I on jeszcze powiedział mnie, kiedy u nas tam był jeden wykład, że jest takie teraz jego szczęście, że on wstaje i jego nic nie boli. Jego 70 parę lat. Wy możecie wyobrazić. Ja pomógł jemu troszeczkę w tym, że on teraz w 70 parę lat wstaje i nic u jego nie boli. A teraz powiedzcie, kto ma takie szczęście? W 40, 50, 60, że nic nie boli.
pewnym momencie Mało się takich zaliczyłam do grupy wiekowej, więc podniosłam rękę. no. Kochani, kończymy już na dzisiaj, żeby ten materiał nie był za długi. Cieszę się, że mamy Aleksandra, cieszę się, Zygi, że byłeś ze mną, że udało nam się to wszystko w tym naszym Ja też się szalonym cieszę. ostatnio czasie poskładać. Aleksander, ciepło Cię przytulamy z tych naszych egzotycznych tropików. Korzystaj z tej pięknej natury, niebieskiego nieba, pięknej wody i mamy nadzieję, że się kiedyś przytulimy osobiście w tym cudownym miejscu. No, ja myślę, że w tym roku. Do zobaczenia zatem. No, Dziękuję Wam. Do najlepszego. widzenia. Zdrówka. Wszystkiego dobrego. No. Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.